İşte bu. Süper ya. Olay budur. Olay budur. Fantastik. Anlatmaya gerek yok, işte görülüyor. Efsane.
फिर आगे फिर आगे 2024 Vancouver Honda kutlamaları.
Aa. Geliyor geliyor. Bitmedi. Ortalık darmaduman oldu ha. İnanılmaz. İnanılmaz. That sounds real dark horse in the back.
bu yüzden Vancouver diyorum. Başka da bir şey demiyorum. Incredible. Fantastic. Fantastic.
Gönder. Coştur. Olağanüstü. İşte bu.